Nah, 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 halo dunsanak kasadonyo, salamaik datang para parantau Minang. Kali ko Mintrip rekomendasian tampek aksesoris, kaco film, audio oto, dan cutting stiker terlengkap sanak. Red and Blue Accessories beralamat di Jalan Raya Padang Pariaman, sasudah Pauah Kamba, dan sabalun simpang Balai Basuo sanak. Lokasinyo lapang, banyak super team yang akan melayani dan memanjakan kendaraan dunsanak. Karajonyo detail, karano sudah dilengkapi peralatan terbarukan. Dan yang paralu bana untuk hargo manenggang sanak. Alun ka abih gai suduik tabungan sanak tu dek nyo. Apo nan ditunggu lai sanak? Bagagehlah. Caliaklah operasional Trip Sumbar ko sanak ah. Lah tampan maksimal dek Red and Blue. Gas sanak!